Gabi matutu jala horas pergol sinami. Tunglas itu tudo tutu rohani hita karaja nang sori pada rodi name mesa rodi namba tua. Di nama kulit tutu godang sabangunan di adupan di luluan nama ngajana. Dilas di rohana mion. Asa marsoba hami tu amatta nomor tua de bata. Asa usoba hami tutu. Amatta raja rodi situan na torop rodi luluan namar las ni rohon. Aduh hatani neta tua madokpat dinami. Sobat do inna, soban di hau gunung tua. Soban ado molo hau tusam. Sobado hita marado pusaluhuna na tua-tua. Terlumobi marado putuhan mendamang magotang supa-supai.